¿Qué tal amigos de YouTube? Estamos sacando un nuevo video en MaxMark y lo que vamos a hacer hoy va a ser una fogata casera. Como pueden ver, vamos a necesitar, para hacer la fogata vamos a necesitar un cosito de estos que los pueden conseguir en casa de antigüedades, que vos le pones alcohol y papel y le sale la llama por acá. Esto es viejísimo, no se consigue más que en casa de antigüedades. Vamos con los materiales. Bueno chicos, lo que vamos a necesitar es esta fogatita, un encendedor que tenga llama, alcohol de 96 grados, que esto no es muy obligatorio, pero yo lo voy a usar. Ahora después les voy a explicar por qué. Un repasador mojadito y 4 hojas de papel de cocina. Pueden ver que yo las tengo ahí. Y también un recipiente con agua. Se me quemó haciendo otro video. Ahí, como pueden ver, que tenga agua. Que si no me creen que tiene agua, vamos a tirar una gotita de agua en el piso para que vean que sí tiene agua y está lleno hasta arriba. Y la fogata que vamos a hacer hoy consiste para kit de supervivencia, puede ser cuando se pierden o algo de eso. Y bueno, es mayormente para eso. Vamos para el video, bye. Bueno, lo primero que vamos a hacer va a ser agarrar hojas de papel. Vamos a cortar primero una. La vamos a hacer un rollito, intentando que no se rompa, porque si no va a ser un fake. Cuando más hojas de papel le pongan, mejor va a ser, porque más tiempo les va a durar. Eso ya lo deben de saber. Acá ya tenemos un rollito. Vamos a cortar otra, así, y la vamos a enrollar, así. Cuando la tenemos totalmente enrollada, la volvemos a estirar así. Así. Y lo mismo con estas dos hojas que nos quedan. Yo lo voy a terminar de hacer y después lo vemos. Bye. Bueno amigos, yo ya lo tengo hecho. Lo tengo ahí, como pueden ver. Lo tengo bien grueso, muy grueso. Porque yo lo llevo enroscando así como mínimo 10 minutos. Y me quedó bien grueso y bien duro. Lo que vamos a hacer ahora va a ser meterlo acá. Vamos a hacerlo un rollito así y nos va a quedar así. Como pueden ver. ¿Qué? Ay, déjame de molestar. No me dejas hacer un video. Disculpen chicos, que se me cayó algo con mi papá, que no me deja hacer un puto video tranquilo. Y cuando lo tenemos así, tenemos que quede bien sujetado, porque si no, no les va a quedar bien. Vamos a mojarlo con el alcohol 96 grados. Este le decía que no es muy obligatorio porque prende solo, pero yo lo uso porque cuando le echas el alcohol, prende primero el alcohol y después de un rato se quema el papel. Pero yo lo uso por eso y me prende más rápido. Ahí. Pueden ver que lo estoy mojando de verdad y no es un fake. Porque hay otros videos que gente lo hace, que lo tira pero no lo tira. Y a mí se me cayó un poco de alcohol por acá, entonces con el repasador lo vamos a secar, porque si no se les va a prender y va a ser un quilombo. 1, 2 y 3. Ahí se prendió. Como pueden ver, vamos a poner, esperen que voy a acomodar el tripié. Ahí. Y ven que está calentando el agua. Y chicos, nos vamos a un corte y nos vemos cuando el agua ya esté caliente. Bye. Chicos, ya llevo como mínimo 1 hora así, porque le cambié esto un montón de veces para que el agua esté totalmente hirviendo. Y miren todo el tiempo que estuve, y lo hice varias veces, ya le cambié el papel, hice todo. Y el agua ya tiene que estar totalmente hirviendo. Sí, está hirviendo. Nos vamos a un corte que hasta que se apague esto y bye. Chicos, ya terminé de calentar. Ya le saqué el papel porque estaba tardando un montón. Me quemé un poco.
Y el agua ya está hirviendo mal. Podemos servir unos fideos acá. O sea que está esperen un segundo. Está hirviendo, no saben lo mal que está hirviendo, yo no me quiero morir. Y voy a hacer una cosa que ningún youtuber hasta ahora ha hecho, que va a ser tocar el agua hirviendo, pero me voy a quemar mal seguramente. Lo voy a hacer por ustedes, por los Max Marquinos. Voy a meter el dedo. Pueden ver que sí hay agua y no es un fake. Miren, yo les voy a mostrar. ¿Vieron? Lo tiré a mi mesa, por suerte. Esperen que lo voy a secar porque si no se me va a mojar el tripié, se me va a mojar el celular, se me va a mojar todo. Ahí pueden ver que sí tiré agua y que está hirviendo mal. No saben, chicos, lo hirviendo que debe de estar esto. Voy a meter el dedo y lo voy a hacer por ustedes. ¡Ah! ¡Uf! Lo que quema esto, no saben. Ay, esperen, chicos, me voy a mojar la mano que me quema como la puta madre. Chicos, ya volví, pero me había quemado mal. No saben lo que duele cuando la tocas el agua mal. Me re quema. Chicos, les digo que no intenten tocar el agua. No me meto la mano acá. No intenten de tocar el agua hirviendo porque les va a doler mucho. Yo soy los que les digo, Bueno, chicos, este ha sido el video de hoy y quería mostrarles que me tenía el pelo, como pueden ver. En el video anterior les mandé un saludo a las chicas que me lo tinieron. Y bueno, chicos, este ha sido el video de hoy. Espero que les haya gustado. Ya saben que si les gustó, denle like, y si no les gustó, denle like también. Suscríbanse al canal y compartan el video y comenten qué les gustaría que yo siga haciendo con alcohol y mecheros. Comenten si quieren que siga haciendo más fogatas y que caliente otras cosas. Y comenten si quieren que yo me vaya al bosque así pleno sin nada. Me voy con mi hermano y mi primo y sobrevivimos 2 días ahí. ¿Qué dicen? Así sin nada. Nos llevamos comida cruda, fogata y... no, ni fogata, un encendedor. Nada más, ya. Y todo lo que es de supervivencia. Ustedes díganme si quieren. Hacemos refugio, todo lo grabamos todo. Ustedes digan, ustedes son los que mandan. Bueno, chicos, esto ha sido todo por hoy. Bye. Uy, no lo corté, disculpen.